Phua na, hlab dej sab tid na. Dej zoo nkauj heev na. Dej zoo nkauj heev, peb hlab mus sab tid, peb mus ua noj tid na, peb mus ua tseev sab tid na. Dej zoo nkauj heev na. Ntsis peb txhom ntses ua si tej no na, dej tau ntshiab zoo them thiab. Ua si tej kuj teeb txhom ntses na. Dej zoo nkauj heev na. Tob kawg thiab na. Lawv muab ntxhuab muab no coob tshaj, peb Hmoob xwb sas. Peb Hmoob kawg. Tshav kub kawg thiab na, ntsis no no heev thiab no. Hnub no tuaj mus dab tsi? Ci os noj puas yog? Qhov no os no puas yog? Tub los zaub tej yam. Hnub no tuaj li pes tsawg leej tiam? Li ntawd thiab yam. Ntawd npaj siab ntsis peb cov peb pab ua ke ntsis seb peb yuav lom zem li cas na. Txog peb sab tid na. Siab lawv nqis tas na. Cab hlua pem ko. Cab hlua pem ko. Tub, ntsis kuv nqis tsis tau ntag hos. Xab nqa. Hluas nkauj a. Ntsis peb nyob thaj chaw ntawd zoo nkauj heev na. Nyob nws ko ib pliag tseem mus tos yawg. Zoo nkauj heev na. Peb nyob ntsis seb lawv ua no thiab. Taws txiav lob tej ntawd ne. Lob tej ntawd. Dam kwv tej tsob ntoo ko mus yos pem tej no, xyoob tej kuj muaj thiab. Npaj lias khaub ncaws ua no ntag na. Dhia ua si ntag na. Tau ib ntsis mam laub tej ntawd kuj tau. Sab tid cov xyoob tid yom. Xyoob ntub ntub thiab. Cov phooj ywg, yog nej nyiam ces ho pab dag kis rau kuv, pab dag kis rau kuv tshooj YouTube thiab na yom. Peb cov hluas yog peb thiaj ua si thiab peb thiaj li tau saib ua si lom zem na yom. Nej yog hais leej twg pab no ces ho pab nyiam thiab na yom. Peb cov hluas niam qhuav xyaum ua si thiab tsis muaj, peb kuj tsis tau txawj ib qho twg lom zem peb saib na yom. Ces nyiam no ho pab dag kis rau kuv tshooj YouTube thiab yom, peb thiaj li tau saib lom zem na. Tseev tau os na zim no na. Dab txwb lom tej plab hnyuv na tej ub no. Tau nyob haus na, ib ntsis tseem yuav ua tseem yuav ci na. Ua ntawm dej no mas xab npais tshaj, nyob tau zoo kawg na. Dej zoo nkauj heev na. Muaj zaj. Tsis huv los. Nqa yog kua txob, yog kua txob hnab tim ko. Nqa tuaj ko na. Los. Saib dua ib qho peb ci na, tom qhov ci, tom qhov muab ci no na. Nqa xov tooj cia tso na. Saib na, twb sau tawm na. Ua dab tsi los ua tag huv na tuaj ntawm dej na. Rau taws ntawd na. Neb rau taws ko paus tas pob. Rau taws ntsis kiv ntag na. Tsis muaj maiv thaij tes xu xov tooj, xu xov tooj xwb na. Tau li cas los peb lam saib na yom. Twb tsis tau zoo los peb sawv daws lam saib os na. No ib ntsis peb saib dua ib qho txuas ntxiv na yom. Sau ci os na, kuaim os na, twb pib daj sub es. Os pib daj na. Oi, oi, oi. Khaub ncaws rau. Ci kom haib na. Ci kom haib peb mus, peb yuav txhom ntses thiab. Tsis tau tau ib ntsis mas tau ib ntsis, koj tso no kuj tau, koj tso no koj tuaj tod saib puas kub koj. Koj muab khaum no koj tso tod. Ntau saib no ib ntsis peb mam saib dua qhov ntxiv qhov siav siav xwb na, peb tseem yuav mus txhom ntses na. Dej tshav tshav kub yuav no heev thiab na. Muab tshem tuaj tod. Tau tsis khaum na yog na. Tau no muab tus dab tsi khaum na. Tshem o. Daj os. Puas tau na? Tsis koj hmo no tshem puas tau, puas tau? Cas npau roj si. Ci tias tsis npau roj xwb. Nej tsis muaj dab tsi pleev yom, tsis muaj roj pleev yom. Siav tom ib ntsis saib li cas na, tos saib na. Me ntsis no yom, zaum no os tab tom daj lawm na. Os siav na. Siav. Tsis tau siav. Qhov nqaij thiab. Ntses. Muaj. Qhov no kho ib nyuag ze zog ib nyuag kiag. Kho ib ze zog. Noj tau thiab los ib yam no. Noj tau tab mas. Ib yam xauj xauj no xwb vias. Muaj twg? Ub, koj ib leeg qib koj ci tus os no ntag yog. Tua koj ntxwg dab meem. Qhov ntshav ne Yeej, qhov ntshav ne. Ntxim siav siav tso. Nqa mus tos Xeeb, nqa tos Xeeb. Kho koj dab meem. Ib riam hnab. No kawg na. Ntxuav los cas koj. Los. No kawg, tshee tshee. Plhub teeb yam tau. Muab ntsaim los ho. Tau peb tug. Ntses keem. Qab kawg ntses keem. Ob tug keem no qab, cov no qab tshaj plaws keem no. Hlawv ib qho me es ntawd. Hlawv ib qho pem kiag pem qhov ploj pem rau, los rau nram qhov ploj nrad, ob qho no, ob qho ntxhee no. Tau cov me no xwb. Txhob ua xya cov no na. No. Txhob ua xya cov siab ne, tej niag hnub tis no. No no no, tshee tshee, thaij tsis pom zoo los lam saib na yom. Tau ntev no tsis tau tuaj nram hav dej lawm. Tuaj nram hav dej no ces no no twb ploj tau dej. Lub caij tseem no heev na. Rov qab nte taws xwb. No no xwb. Tso twg? Ua yog, ua yog, ua yog, ua yog. Tsuj thiab pob zeb tsis hnov kub li. Tau, muab nyiaj txav pem no kom nyuag kub tuaj ko. Tseem tshuav ko tau siav zoo. Yeej mus tsi no? Tau muaj ob sij peb caug ntau. Tsaus ntuj mus hais tso ntawd yam. Tsaus ntuj noj tas. No no xwb. Hais na, rau ntag, rau khaj tiav no na. Tshuav me lub no, no mas yog qe os. Qe. Me nab pub xauj. Tom kev kuam no na. Tom twb tias los nram tsev wb mam nco yuav ib co nco qab. Khaub noom. Los noj no. Mob tsis zaum, zaum kiag ncig. Phooj ywg mus kuj tau. Ncig. Lawv twb nqa pob zeb pov tseg tseem dawb pob zeb los. Nplej os. Pas koom rau seb. Pas koom rau. Thaum haib rau. Qhov no. De tsis tsawb ko los ha. Tau thau los. Tsis pom ib qho nqaij, pom cov khob. Txiav tej ko rau kom txaus rau. Khab puv. Twb los tau tsaug. Tsaug twb los nqa los tiag. Tsaug twb los mas. Tag kis wb kom Aim Soob tuaj, Aim Soob tsis tuaj. Soob tsis khoom thiab, kom muaj ntej. Koj mas yuav twb los tsaug nqa los. Yuav twb los nqa los. Noj txhua txhua ntawd na. Noj nyuag khob noom nyuag nyuag no xwb. Lauj kaub los loj tsis tau qhib kiag. Tua ib hnub no tshe plab kawg. Tsam niag cawv nyuag npias thiab. Qhib kiag ntawd na. Lauj kaub nrov nplig. Tseem yuav kua laj muas ntag na. Tag kis mus lam tias coob coob no wb txhom kiag ob tug tuaj mas tau los. Tau los. Yeej tsis muaj neeg thiab yom, yeej tsis neeg saib laj koj kiag thiab. Tej no thiab. Yog koj kam yuav kuj tau no thiab. Koj npog kuj pom thiab, ho npog ib teg saib na. Noj khob nom kom txhob saib plab. Cawv tsis tas tsis pub haus. Npaj zaum ntawd na. Npaj no lom zem ntawd na. Tej qho lam tawm, tawm noj zaum thiab. Hais tas hnub no ntses thiab ntsis, ntses me dhau na peb, ib tug os me me kawg thiab, ob kis tab sis zoo rau hauv tsis muaj ib ntig na. Ob kis os tab sis zoo nws me me xwb. Tij laug nkawd tuaj thiab, nqa ib npo cawv thiab. Khim npias nab ntshe sab ntawd na, tsaus ntuj thiaj tau mus tsev na vam no na. Tsis tau noj mov li na. Nqa pob zeb zaum. Los, los ib pliag mam los saib os. Hau tais tsis tshua qab thiab. Ib tais no qab tais no na. Qab txawv ntawd. Puas tau? Nqa pob zeb tso ib ntsis ob nug lawv tuaj nqa pob zeb thiab. Nqa ntoo. Ntsis lawv twb muab kwv tim no thiab. Hnyav tiag pov tseg os. Nws no txhob tshem cov nplooj pov tseg kiag thiab. Zaum rau. Txav kom ze zog. Tau om tau ntses. Tau ob tug thiab hos. Nyob tom nqaij os tab sis me aiv xwb, xav tias txawv neeg peb yuav ib tug me ces tsis txaus noj li thiab. Noj ntej. Noj 30 tas mam tham dua. Koj tsis zaum ua ntej rau ntag. Txhom ntses los na. Zaum rau koj. Los Xeeb. Kho taws rau tais los Xeeb. Kho taws kom haib rau. Li no no peb saib na, nyob zoo na. Li no na yom. Ok, pab nias đăng ký rau kuv thiab na, pab nias like rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau na. Peb saib dua rau lwm zaug na yom. Ua tsaug ntau na. Sib dua.